bayatan na mga idol. Iti mamat iti biyang iti syudad ti Batak. Kapot ati kano Batak City, kaunaan ni LGU anang implementar ti ECRVS system. Ano ti ECRVS system? Iti man amwen kina Idol Glenn Batuyong at ti man ti report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Formal rinugyan ti gobyerno syudad ti Batak ti implementasyon ti electronic civil registration and vital statistics system. Ngagbalin na kaunaan na local government unit iti Ilocos Norte anang operationalize iti nasao a plataforma. Naisayang kat implementasyon babayan iti local civil registry office iti syudad ti Batak babayan ti panakaipakat ti sistema kadagiti napiling o hospital ti gobyerno. Pakairamanan ti Gawat Hospital ken Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Ti ECRVS system ket may sa digital na solusyon ngay narami ti Philippine Statistics Authority tapno mapasaya ti civil registration babayan ti panangipalubos iti electronic capture, processing ken transmission dagiti napateg a pasamak babayan iti daytoy a sistema at adda nga umiso ken natalged ti panakirehistro dagiti panakayanak ken ipapatay bayat a mapasaya at ti koordinasyon dagiti hospital, local civil registry offices ken iti PSA. Kas pa ng suporta ti rollout nang isayang kat ti PSA Ilocos Norte Provincial Statistical Office iti coordination meetings ken courtesy call ken ni Mayor Marky Chua ken ti management dagiti partner hospitals tapno masigurado ti institutional readiness ken sustained operational support. Ti pinabaligi panakaitungpal ti ECRVS system iti syudad ti Batak ti umunang addang agturong iti nalawlawa panakaadaptar ti digital civil registration iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.